Kardom. Aphrangsi North East Karbi Live kelang rat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Karbi Anglong along ilitum ladak rat chari asong angbong jongsi langdam pulo tangte, non Karbi Anglong kacharibom rat chari asong pulo tangte Bharatiya Janata Party rat chari asong henlo. Labangso apor ahut jongsi regional along pen jongsi langdam pulo tangte ingtangkring regional political party pulo tangte APHLC rat chari asong ta isilo. Lapuson apor ahut Karbi Anglong along isi menmen kemanghu meme isi atomon kejap lake kaprek alam kalilo, non kevangji la December achiklo, non laso achiklo amat-iklo, tarik niphai 17 arni, mate December 17 arni, All Party Hills Leaders Conference atum isi amei pado-ikji Gavoice Field along. Labangso nanglitum thek-ik longpo, labangso alo. La All Party Hills Leaders Conference pensi labangso amei padoponpo, labangso amei along BJP aphan sitame kachopha padoponlo. Bonta-me alanglitum aphan APHLC ameiphu J I Kathar lapen Youth Wings atum ahin pen alanglitum kangni pherangke amei along ateng pen langdam pulo tangte alanglitum aphan isi akoi karbok do. Labangso asai keklem, labangso amei kangnipon lake APHLC atum non kevangji MLA kehaiji angring thepik. Lapen APHLC atum ajakong non apor cheharjak bomlo, ajakong nengtang bomlo pu ajoksi Bharatiya Janata Party atum ajakong kapabobdunji abidi kanglim keklem asai pusi alanglitum aphan akoi karbokpon do. Lasi labangso alam BJP atum ahin pen kopi alamthe si chepaklangji ma, ko-an ahok ma, labangso alam kachini pameji aphansi non neli ladak BJP atum dak East Karbi Anglong along asai hem along neli nanghumri-iklo, non neli along spokesperson dolo, Laichon Engleng akehai. Kechengsi nangliphan NE Karbi Live pen kardom nangpajir-iklo. APHLC rat chari asong atum non kevangji niphai 17 arni dak Gavoice Field along dak alanglitum mei doji, nanglitum aphan ta nangkachopha pu alamthe arju-ik longlo. Lasi nanglitum aphan akoi nangkarbok lake APHLC mate ajasemet abangke inglong aso atum aphan labangso ajakong kethakdunji aphansi BJP atum lake nanglitum aphan Bongo Sena atum jasemet RSS atumsi labangso abidi kanglim kekher asai pusi akoi nangkarboklo. Lasi laso aputhak nanglitum ahin pen kopisi pupo khei? Aphrangsi NE Live atum aphan ningkan kimi lapen Christmas akardom pajirponlo. Sitame non laso news keklangrok abangke labangke nelitum ta kemanghu thulo. APHLC pensi meeting hanglo. Sita APHLC a president abangsi ako APHLC a meeting alam chinidunde. Labangke rat atum ke manghupo lake. Lapen APHLC a meeting alongsi rat atum dunri pu kaningje abangke APHLC ameiphu abangsi kaningjepon. Lasi haladak along, ladak conspiracy tangho, ladak kopine kopine alam alangli kejok do. BJP atumsi laso asong keseng tangho pu abangke, lason akoi abang alangli pipedet si akimi. Athe pi apot ma, APHLC pen ladak ta kali pulo asonte ladak ta meeting letter nangpali abangke, dak ta nangpaliledetpo. Sita dak letter nangpalilo. Lapen kedunji lapen kedunde abangke la party atum abang chingvaipo, president atum pen, dak district a party atum pen abang chingvaipo. Halaso ateng pen dunji ma dunde ma abangke party kopisi decision do ma, hala abangke netum halaso atengsi klemponpo. Sita non theklonglo J I Kathar kaningje ke CEM aphan ta 15 lakh atangka pidun tangho. Lapen laso adim along abangke lake Bongo Sena atum tangho, pini an abangke Bihar Sena pu ta keklang. Laso alangli kaningjepon thap do. Lasi lapuson alam alangli pamanghuhedet nangji pusi nelitum ahin pen ke alangliphan condemn si pilo. APHLC angbong alanglitum kopine kachibhong lone, alanglitum angbong along kachithak lone, alanglitum angbong along kopine kachibhong kachitonte, alangli president aphan to aning dokde lone abangke, alanglitumsi chichinipo. Sita rat atum manghu nangne, APHLC pu sita J I Kathar APHLC ni kedam an non kethek along an. Alanglitum 2019 pen lone pine, alanglitum keklempon along an ke arnisi nat ta government aphan, alanglitum nane Chief Minister aphansi memorandum kepidam pen kachingvai pu theklongle, Delhi along damsi Home Minister, Prime Minister aphan Hemprek amen pen dharna kedodam pu ta theklongle, alanglitum kachetongdam pu ta theklongle. Lasi komane atum abangke jongsi ahok ahak Hemprek kehang binong pulo tangte, halaso adim along abangke alanglitum angbong kechiklem kachechokche abangke nelitum aphan akoi pipedet nangji. Lapen alangliphan ta rat atum apor pilo alangliphan ta. Election barambar alangli pen ta, alang hoitu sake laso alam ta hai pusi neli kamathadam ne personal lake. Athe pi apot ma abangke J I Kathar aphanta alangli president do election batai batai thurlo. Ahokpet a-party along ke, party pulote election thurlote president arpu ke un-e. Se election a-party ta alangli ke election thurdunbom, a-party ta chi-o-e ahut ta ilitum theklonglo. Lasi lason amonit si inutvet si alangli ke amalik, ne inutvet alam ne non eketin alom ako news klanglilo. J I Kathar kaningje abang pilo, leader ke inutvet aphansi kroichot nangji pu. Leader ke inutvet pulote committee si dorkar avedetlo, inutvet aphan jongsi kroichot nangji pulote. Lahai tahai ma pu ta neli kemathadun do. Lasi alanglitum angbong aning chedokde, alanglitum angbong chibhongsai, alanglitum angbong ba komatne amonit kopine keklemji aphan BJP aphan ke arbok pedet nangji, lake condemn lo, lapuson statement abangke, lapen alanglitum along kedodun achamchagiri atum, kopine kopine BJP aphan kekoi abangke, lahai ke mane me-o alam kali. Lasi nelitum kipu abangke APHLC angbong kachethak, APHLC non ahokpet langdamlo pulote APHLC J I Kathar atum a-party abangke, lake single party Hills Leader Conference lo J I Kathar along ke. Majok a-tribal atum ta hadak dodunde. Majok atum hala pulo non ta alangtum ke, majok a-tribal ta kaprek kaprek atum ta dodunde alang along ke, alang inutvet thulang. Non alangli along kedodun kri aphrang spokesperson pu Angtong Ingti Kathar mata alanglitum kachetonte alamsi rat along ke klangklanglo. Ante alangli kopi pulo lake, alangli methang ta realize tha. Klempon pameji aphan realize tha, lasi lason akoi pipedet nangji lapen itum a-CM aphan batai batai lason kibokthap, alangli methang, alangli mo pen neli kaningje kangtung ke, laso a-conspiracy, laso akam keklem abangke, nelitum kemathathu abangke, J I Kathar si keklem apo. Lapen J I Kathar a-party alangli kachitin ke ingtangpik pusi kachitin. Sita batai tin ta election hai un-e pusi kangtang kali lake. Lapen non adung arai kedodun atum anta J I Kathar aphan chini pamekalo ke. Non kopine amen kelar nangji ta ho Karbi Anglong ta. Amuk amuk atum anta patta pinangji ta ho pu kaningjepon alam ke rat atum chini pakalo ke. Ne amen en ingtungtelo. Lasi lason kaningje thap kaningje pru pen Karbi Anglong along refugee kim nangji ta ho amuk ta ho pu lahai kaningje thap alam rat atum chini pakalo ke. Lasi rat atum J I Kathar a-party APHLC ke lake rat aphan kepamanghu a-party, Hemprek aphan le kehang kali, rat aphan kepamanghu party, lasi Hemprek hangji pulote kadokave ning isipet pensi Hemprek kehang nangji, lahenlo, kardom. Nangliphan puthot karjuthu kangtung nalo, ilitum en non abangke APHLC atum pherangke amei pen nanglitum aphan lam arbokdet pen nanglitum ahin pen sitame isi alanglitum aphan lam voilo, lam klar ason nanglitum ahin pen ta paklangponlo. Lasi niphai 17 arni pulo tangte alanglitum ta pulo, haladak komat leader atumsi kachepahemphuji ma halabangso arni ke theklongpo. Lasi theklong pulo tangte haladak jongsi BJP along kacherapdun dokok abangphu atum pulo tangte lapen APHLC kaiketa latum klembom atumsi halabangso arni karjapji ma. Laso arni abangke chetok phrokpo. Labangso arni abangke api alo tinidetpo pu asonsi isi alang isi jongsi ilitum langdam pulo tangte pudam memelo. Lasi laso aputhak nanglihin pen kopisi pupo? Kali haladak ke jongsi kehang jongsi kadokave aphan hang pulote. Kadokave atum ta jongsi mane non J I Kathar aphan kemanghu abang lalo. Bang kadokave aphan ta Hemprek aphan chingvai nang pu ma dun nangne pu alangli kaningje. Lata a-party ke APHLC pen. Lasi laso alamthe abang manghu memelo. Sita lake dunji dunde ke lake methang methang asong, methang methang a-right do. Lapen halatum ta nangkehang ke halatum ta right do. Nangli kedunji, nangli kedunde ke lake nangli methang a-decision do. Nelitum ta BJP pen neli pini pune, je neli dunvekpo pu neli pune. Sita nelitum ta party do, party along chingvaipo, party pisi decision ma, laso ateng pensi nelitum klempo. Dun nangne nelitum dundedetpo, party pen jongsi pu dun nangji pulote lake dunpo. Lapen hadak dunjuile, Hemprek kehang along kedunjuile lake amuk a-party pu kali ke. Laso alam abangke. Sitame jongsi APHLC angbong kachethak binak, jongsi komane APHLC aphan keklem aning kehang do, halake halatum alamlo, nelitum alam kalilo. Kepatjutsi nangliphan karju kangtung, kedamtang MP a-election a-result. Lapen APHLC atum kaningje alam jongsi lindam langdam pulo tangte langdam-iklo nang, kadokave MAC constituency 26 angbong pen sirkep MAC abangke alanglitum chepahaiponlo. Lasi laso ateng pen alanglitum dak kechipu abangke non MLA election abangke kehaiji aphan alanglitum a-chances thepikpo. Lasi labangso isi jongsi langdam pulo tangte lake nanglitum aphansi a-challenge lo, nanglitum open challenge asonsi nanglitum aphan nangkipulo. Lasi laso aputhak nanglihin pen kopisi pupo? Neli ke APHLC pen open challenge pusita BJP aphan ke pini laso a-party atum ke kehai unji lason ajakong ave. BJP aphan kehai un-e ajakong APHLC along ave. Aphi pi apot ma MP election det pen hajar hajar si APHLC atum ako BJP along nang join unthulo. Ako non recent sitame hajar hajar si BJP along APHLC klem abangphu abangpi atum mane ladak mane electoral along klembom atum, latum IT cell angbong atum along sitame nelitum along kevangji alam kachingki pon do. Lasi nelitum ke BJP pen lagile J I Kathar sitame BJP along vangjui aphan nelitum ke atovar ke khula ke. Jongsi alangli tame rat aphan klem pon pame pamanghu thap pamanghu phru pulote alangliphan neli non ketheklong abang ke BJP alongsi kevangji nangnak angring asonsi thektulong he. Lasonsi theklong. Jongsi BJP along nangchepa-okdunji pulo tangte nanglitum abang ke dengpon-ikji lapu lo ma? Lake party si decision enpo. Party si dengji ma dengde ma abang ke party decision enpo. Party jongsi decision pi pulote party ateng decision abangsi laphan alliance tame ingsai ponpo he. Sitame non amat abang ke chu kedamtang MP election ahut de bang sirkep le hai pusita a situation chinilo ke. Bang sirkep pulote government ke rule un-e mati. Inutvet le hai, non itum itheklong nai abang ke APHLC atum la-an dangkup mari aret, inut ta ward commissioner ta avelang. Alanglitum LAMPS along kehai puta avelang. Nanglitum anu kaprek kaprek impact dopo alam abang matha nangne. MAC along aphi pi kalam lo, MLA along aphi pi kalam lo. Non ta nelitum rat aphan chini ke non CEM sir, non Delhi dam ta rat kachingthur asai aphan keklem dam, alangli Delhi pen non ta nanglelelang. Alangli lahai kachingthur asai keklem dam pen kaprek kaprek khei longri apharman aphan keklem pon dam. Laso non MoS aputhak kepachun ponji pen chenglok, autonomous state issue alamthe pen chenglok, laso keklem dam abang ke alangli Karbi Anglong aphan thetan isi kechanging isi kevanji aphan lo. Lasi rat atum abang mathadun pame kanai, lason khula khuli itum a leaders isi klem hai klem thek abangphu aphan itum kachirapdun nangji apor lang pusi neli mathalo. Lapen lahai Karbi hiyan angbong along pen methang a leader aphan lahai kekoi thap abang ke, lahai kaningje chet atum along abang ke rat atum sitame chiridun nangji pu abangsi neli ke kipu kangtung. Choro lo ke hai. Lalo non apor Karbi Anglong atum kemanghu phrong pusi pudam nangkokpo, APHLC pensi mei phalo, lapen APHLC amephu J I Kathar ahin pen abang ke labangso aputhak alanglitum le kehang kepeng kali, lake BJP atumsi kepangrum toi alanglitum lake bidi kanglim pusi pulo. Lasi ilitum aporsi ethanpo labangso APHLC Ratchari asong angbong alanglitum kachi-un-e ajoksi labangso asong mate labangso amei keklang ma, mate ladak komatne dak anung chepatujoi pen keklem abangphu doma, labang ke ilitum aphan aporsi ethanpo. Kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.